Wuese nen Ter, gadia doo man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbian na u nan se mkaanem ma dedoo ma Ter nyian yô, ka Reverend Father Boniface Ahula. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Yesu Kristu, nyian se mbu nyian mbu ne ka adua sha 59 ken nyom. Se mbu nyian ne iyol dua tar sha won cii ngu eren adua u ityom i samber a Loho u Dedoo sha tar ken nyom, i 2020 ne. Mkaanem ma se lu ungwan nyian ne ka mkaanem ma se zua a mi hen Papa wase Francis, Pope wase. A kaa na asema mkaanem ma ne, a kaa nahan we ne, mo ne, tindim. Se zua mkaanem ma ne ken profeti Isaiah, ityough ki sha 6, ivur sha 8. Anmgbianev mba doon mo ishima, m sugh Aôndo kpishi sha gbashima u iyange i eklesia sha won cii tese sha m-ember u icuwan u er u ityom i zan sha uwegh u sha 10 ken inyom i kar la. Na jighjigh mer, m-ember ne kpoghol gbashima ken ityom i zan ne ken uya kpishi, sha iti ne kwagh i m-ember shon tese la er, i er ne batisema shi i tindi ne. Eklesia u Kristu ngu zan ityom ne shin tar ne. Ken inyom i atsan a ubo u ange u COVID u sha 19 ne, zende u eklesia jimin cii u zan hemen ken iwanger i mkaanem ma myer u profeti Isaiah, mo ne, tindim. Ka profeti Isaiah ityough ki sha 6, ivur u sha 8. Ngun ka mvengese u he sha mpin u Ter pine er, ka an mtindi. Myer u ken ishima i mhôôn u Aôndo ne ngu mgbeghan eklesia man omace u lun kungur môm hen shighe u zegeazayol a tser tar ne ne. Er mbahenen mba Yesu ken Loho u Dedoo nahan, kape se kpaa, iwuha i mnger i va bugh se a bugh je la, se mase kaven ser se cii se mba shin tso môm, mciem man anzughul kpa shi se mba hange hange hen hanma or cii, man shi i yila se u nahan tso ne imôngo. Hanma wase nan sugh ugen ishima. Se cii se mba shin tso ne, vough er mbahenen mbara ngohol imo i môm ken ishima yina er, se mba timin nahan kpa u fa gaa? Se zua mkaanem ma mbahenen yan ve pine mpin er se mba timin nahan kpa u fa ga ne ken Ivangeli i Marku, ityough ki sha 4, ivur sha 38 kera 8. Se kpaa se kaa ser, sha tseenneke wase tseegh se fatyô u hemen kwagh ga, saa se lu imôngo. Se mba mciem iyol, nyôron man ku ka ve na se kav er omace taver ga yô. Kpa hen shighe shon môm shi ve umbur se isharen yase i uma, se dugh ken kwaghbo sha yô. Ken mlu ne, mba yilan se u se undu mbamlu asev sha ci u dooshima u Aôndo man mbawandoo a vese. Ngun ka a na se ian i karen kwagh, u eren tom man u eren mbamsen. Ityom i Aôndo a tindi hanma wase ne, i due a vese ken mciem man i wase se u nengen ken asema ase, er se lu eren anmgbianev asev tom yô. Ken nan ku sha aserankon ape i kur ityom i Yesu vough la, ken Ivangeli i Yohane ityough ki sha 14, ivur sha 28 yem hemen. Aôndo tese er dooshima na ngu sha hanma wase. A kaa er, hanma wase nan a wa ago u zan ityom sha ci u un iyol na ngu dooshima. Dooshima u hanma shighe a ze ityom, dooshima u a ne u uma hanma shighe. Ken dooshima na sha a vese ne, Aôndo Ter tindi Wan na Yesu, Aluer se ôr ken Ivangeli i Yohane ityough ki 3 ivur sha 16. Yesu za. Yesu ka orzan ityom i Ter na. Uma na man i er ityom na tese mongo ikaan i Ter na vough. Aluer se ôr ken washika u tindi hen Mbaheberu la ityough ki sha 10 ivur sha 5 yen hemen yô, se nenge Yesu lu i mande un sha aserankon man a mough shin mbakpenev sha ci wase la. U lu se ken ityom na i dooshima man a jijingi na u a ne eklesia uma la. A er se se hingir mbahenen nav, a tindi se ityom shin tar ne man hen ior i tar ne. Ityom i eklesia ken zende na ne ka ma tom shin kpenga u or na er sha ishima i nan ga, ka Kristu iyol na ka a tindi eklesia ye. Ken ityom i samber a loho ne ka u za sha ci u Icighan Jijingi iyol na ka a tôô u man a hemen we. Ka se vande doon Aôndo ishima, man ken dooshima na ne ka a va hen a vese shi a yila se. Myer wase ne ka a tese er se mba ônov mba Aôndo ken eklesia tsombor na, anmgbianev ken dooshima u Yesu a tese se la. Ior cii mba a urun u umace u lun ken myer u Aôndo a yer ve u lun ônov nav ken sakramentu u batisema, u mlu gbar gbar u Icighan Jijingi u nan er ve vande lun ken ishima na gbem la. Uma jimin u a lu iyua i ngohol gbilin ne, tese myer u i yer se ken iyua i uma wase ne, ka vough u sha batisema, ka u hôôm ken dooshima u ivese shin iniun sha ci u tartor u Aôndo. Umace cii i mar un ken dooshima u Aôndo, vesen ken dooshima man veren ishigh sha dooshima la. Or môm kpaa gbihi nan kera ken dooshima u Aôndo ga, man sha icighan nagh ku Yesu sha aserankon la, Aôndo hemba isholibo man ku. Se zua mkaanem man ken washika u jighjigh Paulu a tindi ken Mbaromanu la, ityough ki sha 8 ivur sha 31 zan zan yen hemen. Ken Aôndo yô, isholibo je kpa ka i ban se u tesen dooshima u hemban cii ken mysterium u Paseka. Mhôônom ma Aôndo ma ka ahar sha tar la ka ma bee u umace iwan. Eklesia u a lu sakramentu u Aôndo sha ci u tar cii ne, ngu zan hemen a tom u Kristu shin tar ne, man i tindi se hanma ijiir cii, sha er sha shiada wase u jighjigh u nan man myer u Loho u Dedoo la, Aôndo una za hemen u tesen dooshima na, una gema asema a vanger ayol ityô man aeren a ior sha hanma ijiir man hanma shighe cii yô. Ityom ka mrumun u myer u Aôndo gbar gbar, kpa ka sha dondo u dooshima u se lu a mi a ver Yesu, u a lu ken eklesia na ne, ka se kar myer u Aôndo ne ye. Se pine nen ayol a ase yô, se wa agoyol u ngohol Icighan Jijingi ken a vese, sha u ungwan ityom i tindi se ken uma asev, er mba ve er ivese, shin mba ve tende zwa, shin mba i tser ve sha tom u pristi man akaa a eren u se u se. Se pine nen ayol a ase yô, se wa agoyol u ngohol Icighan Jijingi ken a vese, sha u ungwan ityom i tindi se sha akaa a eren u se u se ken uma asev er, mba ve er ivese, shin mba ve tende zwa, shin mba i tser ve sha tom u pristi. Se rumun ser, i tindi se hanma shighe man hanma ijiir cii u za yôôn jighjigh u nan wase. Ter u mhôôn man ayôô Loho u Dedoo u myom ken Yesu Kristu, man asamber a uma u Icighan Jijingi sha u maan eklesia, se rumun u nan uma asev cii sha u eren awashima u Aôndo, er Maria ngô u Yesu nahan. Se zua mkaanem man ne ken Ivangeli i Luka ityough 4 ivur sha 38. Mrumun u ken ato u ishima ne ngu hange hange, aluer se fatyô u kaan a Aôndo ser, mo ne tindim yô. Man mrumun u ken ato u ishima ne ka u mimi ken uma u eklesia man tar. U kaven kwagh u Aôndo a lu ôron a vese sha shighe u bugh angene, kpa a tese mtaver u ityom i eklesia. Angev, ican mciem man mtswenem cii ka sese. Ican i mba ve kpe tswen, man mba i wundu ve, man mba ve kera lu a tom shin gbenda u zuan a kwagh ga, man mba ve lu a ya kua kwaghyan ga cii, ka mbamtaver asev. U kighir se u gban ica a mbagenev, man u teman ken uya asev. Yila se u shi kaven hange hange u mtem imôngo wase man Aôndo. Jim je yô, u seer van se a mpav man ihom yô, zayol ne ma agen ma a wase se u hiden veren ishima sha u dondon wasen mbagenev, man ken msen u Aôndo ka a kpoghol man a bugh se asema la, ma a wase se u nengen a mbamgber mba anmgbianev asev sha ci u lun man mlu u gbar gbar kua shi ikyo i wan yase sha igbetar. Taver u kohol imôngo ken eklesia sha u eren icighan Eukaristia, tese se u kaven ican i Mbakristu mba ve fetyô u ngohol iyol i Kristu hanma Lahadi ga la. Ken akaa ne cii, Aôndo ngu pinen er ka mtindi. Mpin ne haa sha a vese man ngu ken mrumun wase a vangeli tiyôô. Mo ne tindi. Aôndo ngu zan hemen u keren mba un a tindi shin tar, man sha akuraior cii u eren shiada u dooshima na, man pav wase ken isholibo man ku man pase tuhwa u ken kwaghbo. Aluer se ôr ivangeli i Mateu la ityough ki sha 7 sha 35 yô, se zua a mkaanem man. Member u iyange i ityom i tar sha won cii ne, ian i se henen, se henen sha kwagh u msen man iwasen i uiwua asev, er ve lu igbenda i eren tom u Yesu sha gbashima ken eklesia na yô. Dooshima u ka se tese ken uiwua mba nan ken icighan misa u Lahadi u sha utar ken uwegh u sha 10 la, u sha ci u suen tom u samber a Loho u Dedoo u Pontifical Mission Societies. Ve lu eren ken iti yam sha u van a iwasen sha ci u mbamgbe mba iorov man eklesia sha tar cii, sha ci u myom u tar. I hemban Icighan Iniunkwase Maria, u a lu ishan i samber u Loho u Dedoo man msurshima u mbaican i tser ve, orhenen u ityom i Wan na Yesu Kristu la, un mba rumun yô, za hemen u sônon sha ci wase man koson se. Aôndo una rumun yô, a koso mkaanem man ken asema ase, se sôn kwagh ne ken iti i Kristu Wan wou, Tor wase.